öyle oldun bir anda? Dün mü çıkarken kırgınlık hissettim. Ben de sana kırgınlık hissettim dün, biliyor musun? Zeyt beni ne yaptı ya? Zeyt benimle ne yaptı? Benle yemek yemeye mi çıkmak istedi? Aramızda iyileşecek bir şey kalmadı. Tuğçe sana burada yürüdü Adam hep demiş beni ya, sen manyak Ya mısın? ben bunu ne alaka? Nereden hatırlayayım? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Belki ağlamak istiyordur, omzunu ver. Söylesene. Niye tanımak istiyormuş? Ne? Bak, kamera önünde ağlamak istemiyorum. Tamam söyle işte.